Komið þið sæl og verið hjartanlega velkomin í vegabréfið. Hingað til þá höfum við aðeins ferðast í huganum með viðmælendum okkar en í dag verður breyting á því að við ætlum að fara í alvöru ferðalag. Eins og þið sjáið þá ég nú þegar lögð af stað, ég komin hingað á uppáhalds eyjuna mína, Tenerife en ég ætla að fara lengra með ykkur. Við ætlum að fara hérna yfir á næstu eyju, La Palma. Sú eyja reyndar oft líka kölluð Isla Bonita eða fallega eyjan. Og þar ætlum við að hitta fyrir Íslendinga sem þar búa og rækta ávexti. En áður við förum til að Palma, þá byrjum við þáttinn eins og venjulega á því að kíkja á vegabréf viðmælanda dagsins. La Palma ein af kanarísku eyjunum sem eru í heildina átta talsins. Hún sú eyja sem liggur norðvestast og í tveggja tíma siglingafjarlægð frá nágranna eyjunni Tenerife. La Palma fimmta stærsta eyjan í kanaríska eyjaklassanum og þar búa 80.000 manns. Eyjan afar gróðursæl og þekkt fyrir mikla náttúrufegurð. Sælkerar verða ekki sviknir af heimsókn til La Palma, en geitaostur, lífrænt vín, sjávarfang og ávextir af ýmsum toga meðal þess sem má finna á matardiskum heimamanna. Eyjan hentar vel fyrir ýmis konar útivist, sjósport og stjörnuskoðun. Þá vilja margir meina að höfuborgin Santa Cruz de La Palma sé ein fallegasta borg Kanaríeyja með sínum aldagömlu litríku húsum. Haustið 2021 reið mikið eldgos yfir La Palma og má sjá afleiðingar þess á nokkuð afmörkuðu svæði á vestari hluta eyjunar. Í gosinu fórum 3000 byggingar undir hraun sem og mikið ræktunarland. Á þessu svæði býr íslenska parið Hafsteinn Helgi Halldórsson og Guðrún Agla Egilsdóttir. Þau eiga þar landskika þar sem þau rækta ávexti ásamt dætrum sínum Emilíu og Dís. Ávextina hafa þau flutt til Íslands og selt í krónunni. Hér kemur fólk til að njóta náttúrunnar og hún rosalega róleg, hún rosalega svona badvæn og afsleppuð og maður alltaf öruggur, börnin alltaf örugg. Þú veist, það þekki allir alla, hún pínlítil og maður getur eiginlega ekki fara ströndina að þess að hitta bara rosamarga sem það þekkir. Og já, hún ótrúlega heillandi. Það svona snýst allt að rækta ávexti. Það ekki mikil túrismi. Já, það er 90% af efnahagnum hérna held ég gengur út á að ræktun, sérst ávaxtaræktun. Það eru þá helst bananar og svo rávkat og að koma sterkt inn og svo ferðamaðurinn sem sækir hingað, hann náttúrulega mikið af fólki sem heldur að sé verið að tala Las Palmas í Gran Canaria, þannig að það örugglega einhver ákveðin sía af fólki sem endar þar, sko. En hérna, svo náttúrulega ferðamaðurinn sem kemur hér, það mikið fjallahjólufólk. Það mjög gaman að fara hérna niður á fjallahjólum, niður eldfjöllin. Og svo mikið svifvæðingi hérna líka, og því í Evrópu, það of kalt kannski á vinnar. Svo bara æðislega göngulegir bara og náttúra sem að þú veist, þú finnir ekkert, þetta oft kallað bara Hawaii hérna, Evrópu og síðan hún kölluðlega Isla Bonita fallega eyjan og það er ástæða fyrir því hún er ótrúlega vinaleg hún er lítil en samt svo stór hún er pínlítil landsvæði þetta er ekki, þú getur keyrt hringin í kringum eyjan á þrem tímum og hérna, en samt svo mikið að skoða og sjá og alveg endalaust við munum aldrei ná að klára það allt og bara já, eins og allir sagði veist, manni líður börnir heilu hérna, það er rosalega gaman að vera hérna, þetta er rosalega mikið svona fjölskyldi orka sem að er hérna og veist, krakkarnir eru bara leika sér langt fram eftir öllu úti nýr í bæ og það er ekkert veist, það er engin glæpir, veist, ég hef aldrei sér skemmtist að hérna, þú veist, það er, ég meina, sem er ókostur í, hjá mörgum en í kannski getur verið kostur líka, þú veist að það er fólk, ungt fólk hérna er meira að koma saman, meira með fjölskyldinu sinni,
það er svona, ég held að sé aðeins heilbreiðara hvernig fólk skemmt sér eins og til dæmis er á mörgum á meginlandinu, á mörgum stöðum en hérna þannig að þetta er bara einhvern veginn veist, eins og það, það er alltaf svart og hvít og náttúrulega maður er að búa á yndislegum stað hér er náttúrulega eldfjallega þannig að þú veist, hér er maður líka frekar óvarin gegn veðri og vindum þannig að það koma stormar þá finnum maður fyrir því þetta er ekki, húsin er ekki að dvel byggið og heima svona en hún er, þessi eiga er bara með rosalega fallið þjarta og bara fólkirna er bara eðslegt og það er mjög auðvelt að vera ástöngina þessari eigi hennar sko, mjög sko. Til þess að gera langasögu stutta þá heilluðust þau Hafsteinn og Agla Afla Palma þegar þau voru þar á ferðalagi rétt eftir fæðingu yngri dótturinnar. Þau ákvaða heimsækja eiguna aftur og endu á því að kaupa landareikðar árið 2019. Á landinu voru húsarústir sem þau endurbyggðu frá grunni og eru rústirnar, sem áður voru bara moldargólf og útveggir, orðnar að huggulegu 37 fermetra heimili með öllum nútíma þægindum. Já, við erum búin að rækta upp hérna land sem er einu verið er, þetta er nú bara hálfpartinn eyðimörka vergi fyrir vatni sem við fáum aðgang, hérna að mér, það er, ég held að þessi hvergi meira sólaljós í Evrópu heldur en akkurat á þessar hlið og þessar eyju. Innan fyrir allan Evrópu og við erum hér búin að vera berjast við alls konar hérna, storma frá Sahara og sandstorma og eldgos og ösku og annað í hérna, koma upp þessum agri sem við erum með hér og við erum með kannski 2,5 hektara samtals eitthvað 1,000 plöntur. Hugmyndin er að rækta lífrænt sérstaklega mango, lífrænt mango, papaya og avokado og flytja þessi hann inn til Íslands eins og við höfum verið að gera. Núna tvisvar en það tapaðist mikil uppskýra hér hjá bændum á þessari EU út af eldgosinu og sagt, þessum skóvareldum annars sem var hérna, mikið búið að ganga á fyrir greið fólki sem býr hér og búið að hérna, það var erfitt ára og svo COVID líka en núna horfir allt bara vel fram á við en við munum vonandi hafa meira af ávöxtum núna í sumar og vetur til að bjóða upp á Íslendingum og við erum mjög lukkuleg með það að þetta þessi akur, þessu plöntur sem við gróðsveitum hér eru búin að lifa kannski 85% af þeim lifir ennþá og það er bara eðlilegt, fyrsta ári plöntunar að koma sér að staða og svona og við erum með 34 mismunandi tegundur ávaxtatrjám sem er búin að gróða þetta og hugmyndin er að búa til einhvers konar ávaxta permakultúr garð það sem að sína eftir að vera með grammendi og þannig undir og geta síðan búið fólki upp á gistingu það er svona langtímaplani til að kynna fólk fyrir bara lífrænni ræktun og hvaðan maturinn kemur og svoleiðis. Hafsteinn og Agla hafa á undanförnum árum komið nálægt ýmsum skapandi verkefnum en þau hafa meðal annars rekið húsgagnafyrirtækið Happy Furnitures á Íslandi sem hefur sérhaft sig í sérsmíðum húsgagnum. Þá hafa þau gert upp hús í Danmörku og byggt 3 timburhús á Íslandi. Já, en nú er það allt öðruvís heldur en það sem kannski hefur verið að fást við á Íslandi. Hvernig er það að koma út? Bara, þið er alltaf bara svolítið búin að svissum gýr og komin í hérna ræktum. Þetta hefur náttúrulega, þú er alltaf haft mikið áhuga á þessu. Hafi var að gera svona matjurtikassa þegar við kynntumst og var að selja þá alveg á fulli. En það var alltaf verið hann svona... Það haft mikið áhuga á að gróðsýta og rækta og skapa og smíða. Ég var að gera það frá ég var lítill, sko. En og alla er, þú veist, elskar sér með yfir umsjón með litum og innréttingum og annað hvernig hlutinir eru settir saman og annað, þannig að við brennum bara fyrir þetta. Já, þannig ég hef alltaf haft gríðanlega áhuga á öllu þessu, sko, sem að, og náttúrulega líka bara, þú veist, við borum plöntum með að fæði, þannig að þetta er mjög skemmtileg pæling sem er raun og reyði þessi stað hér, er að við erum alveg sjálfbær, við erum ekki tengd neinu bæjavatni, við erum ekki tengd neinu rafmagnskerfi, fáum veg, og síðan er hvist, hversu nálagt sjálfbærni getur við komist og þá mögulega gæti þetta orðið einhvern veginn þannig project. Þetta væri algjörlega, við varum bara að lifa á sólljósi og síðan plöntunum út í garði, ekki að það sé eitthvað takmarkið okkar en þetta er bara svona hversu nálagt því er hægt að vera. En hérna,
Já. En það er alltaf allt annað að stunda ræktun hérna á La Palma heldur en á Íslandi. Vissilega, vissilega. Það er náttúrulega, það er allt hægt, sko. Ég hef alveg hugsað mikið að hugsa ofta í sér svona smá læra núna okkur plöntunum þurfa og kynast þeim aðeins hérna, þessum tegundum upp og geti kannski komið með einhvern lærdóm til Íslands og jafnvel og því við náttúrulega erum með rosalega umhverfisvæna orkugjafa bæði hita og rafmagn og síðan erum við með mikið af dagsbirtu á sumrin að við raunum við ættum að geta að vera sjálfbærari á fleiri sviðum heldur en bara hérna, gúrkum og tómutum sko. Og þessum við eigum að setja marki herra heima og, hérna, og reyna að nýta þetta til að hvist, koma með íslensk avokado eða íslensk einhvers konar papæja eða eitthvað svona ávexti. Þetta er allt hægt eins og bara er í, hérna, í hveragerði hérna, í skóli, hérna, landbúnaðar, háskóli núna eitthvað svona. Það eru bara bananatrýjar inni og eitthvað svona. Þannig þetta er allt hægt sko. Eins og það hljómar yndislega að rækta ávexti á paradísareyju og gera þar upp hús, þá hefur ferlið líka verið krefjandi. Þau hafa þurft að læra margt og þá ekki síst að tilenga sér hugsunarhátt heimamanna. Maður fær ekki alltaf allt, sko. Það er alltaf þannig, sko. Og það ég held að það sé hérna, partur af því að búa svona fallir eyju og lítilli og með svona fallega landa er það og líka komandi frá Íslandi sem er bara auðvitað með hörðustu staðlega í heimi þegar kemur að, þú veist, gæðum og frágangi bara út af veður og vindum og öllu því að finna manneski, þú veist, og finna smið á Kanaríeyjunum og hvað þarf að palma sem að, þú veist, þú getur litið af er bara svona eins og stórfótur, heitir hann ekki það hérna í Ameríku, þú veist, það er bara, það er eiginlega bara ekki til hérna á La Palma, hann að maður það bara læra meira og en síðan bara hérna, þú veist, er mentality sem við þurfum að læra mjög mikið komandi frá Íslandi, úr þessu rekstri umhverfi og síðan duttum við bara í La Palma mjög rólegan anda og lockdownið hérna mikla með COVID-ið að við þurfum að læra einhvern veginn að hæja rosalega mikið og öllu og það er sagt bara poco og poco hér, bara hægt og rólega. Það er enginn drífa sig hér. Veist, vinnan er númer 5 að njóta, fjölskyldan, vinir, hugsa vinur sjálfan sig er númer 1, 2, 3 og 4. Og það er já, en ég auglýsi hér með eftir smið til að aðstoða okkur hér þegar við erum í burtu á La Palma. Komið í sæl aftur og velkomin að skjánum. Í vegabréfinu í dag þá höfum við að fjalla kanarísku eyjuna La Palma sem er einmitt nágranna eyja Tenerife og við höfum verið að spjalla við íslenska fjölskyldu sem þar býr og höfum verið að byggja upp ávaxtaræktun. Haustið 2021 þá hófst mikið eldgos á eyjunni og varði það í 3 mánuði. Þetta eldgos hafði mikil áhrif á líf íbúana, líka Íslendingana sem voru þó mjög heppin því að hraunið fór ekki yfir landareik þeirra. Þegar eldgosið hófst í september í eldfjallahryggnum Cumbre Vieja var íslenska fjölskyldan stödd á Íslandi en fylgdist með fregnum á gosinu í gegnum vini á eyjunni. Gosið stóð í 3 mánuði og þó tjónið hafi verið mikið fór betur en áhorðist með þeirra landareikn. Við vorum mjög heppin, bara þetta eldgos var það sem að kom upp hér á hrauni var jafnmikið og öll 6 síðustu eldgos sem að ég held að spanna yfir síðustu hvaða 1000 eða meira ár bara úr þessu eina gosi og þú þarft ekki að leita langt hér ofar í fjallina sem sér að húsi er bara og akurinn er gjörsvanlega undirlaður af ösku og hér var náttúrulega ekki sól í 3 mánuði úti, hér var bara ösku ský og hérna, þannig að plönturnar hafa hér að sérstaklega fyrir ofan eru vínegur marga bara undirlaðar og hús illa farin og náttúrulega tala ekki þessi þúsundir manna sem misti bara aleigunum sína undir hraunum en aldrei sjá það aftur en við hér vorum bara fárulega heppin og hérna, ég held að af þeim 1000 trjám sem við erum búin að rækta hér fyrir hérna, af ávaxtatrjám aðalega eru kannski 80% lifa eftir þetta sem ég bara til að við séum mjög heppin með
og hérna, eins og húsið og annað, það er náttúrulega, það var komið hér einu sinni viku og sópað á þakinu og hérna, mikil aska inni, þetta er alveg bara þrýfa og jú, það er einhver smá bilun í einhver hitakerfinni hjá okkur fyrir heitavatni, þú veist, en það er einhver algjörlega minniháttar dæmi, sko. Þannig að við erum bara, gætum ekki að beðið það betra með hvernig það leit út. Þannig að húsi ykkar stendur og jú, eins og segir, aska sem þarf að þrýfa og annað, þannig að þið eru mun heppnari heldur en margir aðrir hérna á svæðinu. Já, við erum náttúrulega bara fáránlega heppin og það er sem sagt, við erum með sólar sem sagt, notum orku frá sólinni og við erum með vatn sem við getum, setjum okkar einn síukerfi þannig að við getum komið hér inn og farið að búa strax á meðan hér er fólk sem á ennþá hús sem að stendur ennþá en þau eru ekki með neitt vatn, þau eru ekki með neitt rafmagn, þau eru kannski aðeins að bíða eftir að fá meiri aðstoð frá yfirvöldum við að losa, veist, hvert öll þessi aska fara, þetta er alveg fáránlega mikið magn af ösku yfir öllu hérna. Og svo er náttúrulega bara næsta nágrenni er bara, þú veist, í 1000 metra í þess á, það er bara, er einu og verið bara hraun slæða sem að einu sinni var pálmatré og sundlegar, sko, og litlir akrar og lönd með sögu og núna er þá bara þetta fólk að bíða eftir svörum frá, nú eru 4 mánuði frá að gos hófst og þetta er nú þekktu staði fyrir að hlutinni gerast frekar hægt svona bara, manjana, en nú eru 4 mánuði liðnir og það er fólk er ennþá að bíða eftir svörum hvað tekur við fyrir þau, það eru komið með einhver ég sé þau vera að setja saman einhver timburhús nálægt hér Los Janos, næsti bær við og bjóða fólki en það eru bara einhverju tugir húsa sem eru komin núna eftir 4 mánuði þannig að það er mikið af fólki sem er ennþá bara hefur ekki hugmynd um hvað framtíðin ber í skauti sér sko, fyrir þau. Ummerki gossins eru augljós. Gríðarlega mikið af ösku er á gossvæðinu og víða erfitt að komast nema á fjórhjóladrifnum bíl. Íbúar hafa ekki bara mist heimili sín og atvinnu. Gosi hefur líka sett mikið strik í reikningin, hvað varðar vegakerfið og alla innviði. Þetta er búið að vera ótrúlega erfitt hérna. Ég sé það líka bara á þessum síðum sem við erum inn á. Það er rosalega mikið sorg og þetta er svo ótrúlega sorgleitt þar sem að sér hvað hraunin fór yfir og bara allt sem fór undir. En eigaskeggar hér eru meistarar í að vera jákvæð og sjá það fallega ekki neginn og eðrileysinu, mér finnst það, það er svona ég tek ekki eftir því þegar ég er hérna mikill sorg, mér finnst þetta bara að vera jafn mikil paradís og þetta var þótt að þau voru að ganga gegnum svona rosalegar hörmungar fyrir svona stuttu síðan, þá tek ég ekki eins mikið eftir því en ég veit að sorgin er þarna og þetta er þvílíkt sem er búið að ganga á bara hjá fólkinina síðasta árið, 2 árin. Þetta mun taka langa tíma, sko. Líka bara byggja veginna upp og nýtt, allir sem mistu húsin, þetta mun taka langa tíma, sko. Líka bara, þú veist, innviðir og vegakerfið. Ég meina þeir eru búin að vera í 11 ára að gera hérna vegin hérna suð með, sko. Það er náttúrulega, hérna, gerist allt mjög hægt, en það er að koma inn náttúrulega frá spænsku ríkisstjórninni meiri peningur og meiri vélar og okkur svona til að takast á við þetta. En það er hérna náttúrulega þessi hús og þetta landsvæði og þessi tré sem hafa farið undir í hrauninu náttúrulega mun aldrei koma aftur. Þess, það er bara þannig, það er bara risastórt landsvæði sem er farið undir hrauninu. Og til dæmis í það sem við búum í, ég reyna að vera hægt að segja að við byrjum saman í Ísland á höfuðborgarsvæðinu og það er eins og við séum kannski í Mosfellsbæ núna en við myndum ætla að fara til hérna, fara upp á Höfðan eða eitthvað svoleiðis. Að þá myndum við þurfa að keyra til Blönduós og tilbaka einhvern hring þar til að komast í bæinn aftur, sko. Þannig að við erum svolítið út af því að eldgosið er búið að þvera eiginu og þannig að það er líka stór spurning sem er hjá fólki sem að býr hérna megin við gosið. Ég meina, hver er læknisþjónustan, hvert eigum að fara, hver er súpermarkaðurinn, hver er rafmagni, hver er vatni, þetta er ennþá á þessum stað og svona reynslumenn frá hérna, eigafjallajökla gosinu að hérna, segja að það hafi verið alveg aska fjúk uppið á 2 árum síðar sko þegar það hafi verið úti þannig að maður veit, maður bara
veit ekki neitt, það er ógeðslega mikil óvissa, en það sem maður bara veit einhvern veginn er að fólk gerna þessu fallegt að maður veit að það er allir öryggir hérna, það er allir í góðum höndum, bara samfélagið er þannig í eðli sínu. En það er náttúrulega líka alltaf eitthvað gott í þessu, eins og eigin, hún er svo brött, það er svo lítið af ströndum, en þarna myndast núna eitthvað nýtt og skemmtilegt, einhver risa strönd, þannig að það er alltaf eitthvað gott líka í öllu svona. Það sé líka mikið harmleikur. Á landareign Öglu og Hafsteins fels mesta vinnan í sí endurteknum þrifum því askan smígur allstaðar inn. Þá hefur líka farið vinn í það að koma ávaxtaakrinum í samt horf en hann er þakinum 10 cm öskulagi. Og plöntunar, já. Já. Það er náttúrulega, það er komið vel út. Það var kannski 10%, 10-15% sem dó. Þau svona, þau mistu mikið laufin þannig að þau lítið ekki eins vel út eða gerði þetta var miklu grætna en þau eru lífið og þau munu koma tilbaka bara næstu vikum mjög falleg. Já, þau er nefnilega sko þau fara planta stressast þegar það kemur svona mikil jarðskjálftar fyrst og það sást bara breyting á laufblöðunum þegar það var á undan síðan alltaf byrja að gósi og þá er ekki sólljósirna í þá bara ösku ský í 3 mánuði og plöntunar bregðast henni við það missaði laufin, setið þú orkuna í ræðnar og maður sér það núna hérna, það er að sjá sko þetta er að fara að springa út og núna alltaf líka vetur og það er að koma vor er einu að vera byrjað hér þannig að þú veist, maður sér bara dagsmiðun hérna, þetta á allt eftir að springa út í vel nærðum. Og askan er einmitt góð líka fyrir plöntur, næring í henni fyrir plöntur þannig að þetta lítur mjög betur út en við þorðum að vona hérna fyrir kannski 2 mánuðum síðan sko. En hvað sjáu þið samt fyrir ykkur í framtíðinu? Eru þið komin bara hingað til þess að vera og hvað með húsgagna framleiðsluna á Íslandi? Við vitum aldrei alveg neitt sko. Við bara fylgjum alltaf bara hjartan Fyrir eftir veðrinu bara? Nei, það er sko við náttúrulega á Íslandi erum svolítið bara við hefum verið með húsgagnaframleiðsluna það er líka verið bara svona ákveðin hönnun fólkin í því, þú veist, við hefum verið líka við hefum tekið þátt í að framleiða 3 timburhús, frekar stór sem hefum gríðarlega mikið áhuga og hefur tekið mikið tíma hjá okkur líka og þannig að þú veist það er, við hefum einhvern veginn gert að þannig að reyna að fest okkur sem einhvern veginn minnst, eins og með happy húsgögn, þú veist, það var bara þú veist, leiðið af starfsfólk og þetta var svona stækka og það var bara tími Emilía yngri starfbánuleginni og þú veist, það sem maður þurfti bara reyna að velja hvort að við vildum hafa hérna hvort að maður vildi, þú veist, fara áfra þann veg, vera að vinna bara alltaf eða bara reyna að finna einhver leir hvernig við getum bara verið fjölskyldan og gert þetta frekar svona þú veist leikandi, þú veist, þetta sé meira leikandi heldur en stress og við erum bara að reyna að finna út í því og það gengur bara okkur það Það er komið að kveðjustund en það er ekki hægt að kveðja þess að fallegu fjölskyldu án þess að spyrja þau góð ráð fyrir fólk sem vill fylgja í þeirra fótspor og prófa að búa á heitari slóðum. Ég myndi segja bara ef að þið dreymir það bara láta það gerast. Það er maður á bara, lifa bara þessi einlífi og maður á að láta alla draumana sína rætast. Það er ekkit svo mikið mál, maður þarf ekki að selja allt og maður getur tekið eitt skref einu, bara lykt út húsnæði sitt og bara mjög prófa. Mjög ódýrt að leiða þetta. Það er alltaf eitt að hætta við, þú veist, það er... Og ef það klikar og klikar það, þá veist það. Já, þá hefur svarið. Og ef það virkar, þá virkar það.